Am I on? Yeah, so you're recording. Go. There we go.